adalah dengan melakukan solat dalam keadaan berbaring. Ini bagi mereka yang tidak mampu melakukan solat dalam keadaan berdiri dan juga tidak mampu melakukan solat dalam keadaan duduk, maka tetap dikehendaki melakukan solat dengan melakukannya dengan cara berbaring. Ini berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang artinya orang yang sedang sakit solatnya boleh berdiri jika dapat. Maka jika tidak dapat, boleh juga melakukan solat dengan cara duduk. Jika tidak dapat sujud, hendaklah ia memberi isyarat dengan kepala dan sujudnya itu hendaklah lebih rendah dari rukuknya. Jika tidak dapat solat yang demikian, yakni dengan cara duduk, maka hendaklah solat dengan cara berbaring di atas lambung kanan sambil menghadap kiblat. Dan kalau masih tak berkemampuan untuk melakukan solat sedemikian, hendaklah ia melakukan solat dengan terlentang sedang kaki dijuruskan ke arah kiblat. Demikianlah hadis ini yang telah diriwayatkan oleh Daraqutni, yang mana di dalam hadis ini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menjelaskan bahwasanya salat yang dilakukan dalam keadaan berbaring ada dua caranya. Cara yang pertama dengan berbaring ke atas lambung kanan kita seperti ini sambil menghalakan wajah kita ke kiblat. Dengan segala pergerakan dilakukan dengan isyarat sahaja. Sila ikuti bagaimana cara solat baring ini dilakukan, khususnya bagi mereka-mereka yang dalam keadaan sakit, yang tidak mampu bergerak, maka bolehlah memilih cara yang seperti ini. Pertama sekali dengan membaringkan diri kita ke lambung kanan sambil meletakkan tangan kanan kita ke atas kepala kita, tangan kiri kita di atas badan kita, kemudian kita bertakbir dengan memberikan isyarat mata dengan lafaz Allahu Akbar. Dalam posisi yang seperti ini, seolah-olah seperti kita sedang berdiri, maka kita datangkan cukup dengan bacaan suratul Fatihah saja. Kerana dalam keadaan darurat yang seperti ini, maka sudah tentu bacaan-bacaan yang sunat akan lebih memayahkan ataupun menyulitkan keadaan diri kita. Cukuplah kita datangkan dengan bacaan suratul Fatihah, dan kemudian kita bertakbir dan rukuk. Lihat bagaimana posisi rukuk, hanya tunduk sedikit sahaja sambil membaca zikir rukuk cukup dengan sekali bacaan. Dan kemudian kita i'tidal, sami Allahu liman hamida, Rabbana walakal hamd, dan kita sujud dengan melebihkan tunduk kita berbeza dengan yang sujud, dan kemudian kita bangkit bagaikan duduk antara dua sujud. Kita membaca doanya
dan kemudian kita sujud lagi, dengan melebihkan bongkok kita daripada yang rukuk. Kemudian kita masuk pula pada rakaat yang kedua dengan bertakbir Allahu Akbar. Dan sekali lagi kita datangkan dengan bacaan suratul Fatihah dari awalnya sampailah akhirnya. Kemudian kita rukuk dengan tunduk sedikit saja. Kemudian kita katakan Sami Allahu liman hamidah, Rabbana walakal hamd. Dan kemudian kita sujud dengan menundukkan kepala kita melebihi yang rukuk, dan kita takbir untuk duduk antara dua sujud sambil doanya dibaca, dan kemudian kita sujud lagi seperti ini, dan kemudian kita kembalikan kepada posisi asalnya untuk kita lakukan bacaan sama ada tahiyat awal ataupun tahiyat akhir, dan kemudian kita memberi salam ke kiri dan juga salam ke kanan. Demikianlah tata cara melakukan solat yang pertama dengan berbaring di atas lambung kita yang ke sebelah kanan. Adapun tata cara solat berbaring yang kedua adalah dengan berbaring secara terlentang sambil menghadapkan kaki kita ke arah kiblat bila mana kita mampu menghadap ke kiblat. Bila mana kita tidak mampu untuk menghadap ke kiblat, maka bolehlah kita menghadap ke mana sahaja yang kita mampu, seperti mereka-mereka yang berada di rumah sakit yang mana katil-katilnya atau kedudukan katil-katilnya sudah pun ditetapkan. Bolehlah kita melakukan solat dengan menghadapkan diri kita ke arah mana sekalipun. Ini seperti mana yang telah dikatakan berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala yang diturunkan bagi mereka yang tidak mampu untuk menghadap ke kiblat, yang berbunyi fa aynama tuwallu fathamma wajhallah, yang bermaksud di mana saja kamu berhadap, di situ adanya Allah. Dan cara melakukan solat dengan telentang ini, pergerakannya adalah dengan memberi isyarat mata dan juga kepala. Setelah kita bersedia melakukan solat sambil menetapkan niat di dalam hati kita mengikut solat yang kita akan lakukan, niat seperti biasa yang tidak ada bezanya dengan niat-niat yang lain. Kemudian kita memulakan dengan mengangkat tangan, bertakbir, dan kemudian meletakkannya di atas dada kalau kita mampu melakukannya. Bagi mereka yang tidak mampu mengangkatkan tangan dan meletakkan di atas dada, bolehlah melakukan salat dalam apa jua keadaan sekalipun. Dalam keadaan ini, maka cukuplah bagi kita hanya dengan mendatangkan surah Al-Fatihah sahaja, kerana bacaan Fatihah merupakan rukun yang tak boleh ditinggalkan, sementara bacaan-bacaan yang lain hukumnya adalah sunnat. Setelah selesai kita membaca suratul Fatihah, bila mana kita mampu, kita mengangkatkan tangan kita sekali lagi sambil bertakbir, menundukkan kepala kita sedikit saja menandakan kita melakukan rukuk, dengan mendatangkan bacaan zikirnya walaupun sekali sahaja. Kemudian memberi isyarat dengan mengangkat tangan kita dan mendongak seolah-olah kita bangkit daripada rukuk.
dan kemudian menundukkan kepala kita melebihi tunduk yang pertama tadi, dan kita mendongakkan kepala kita, dan kemudian kita tundukkan kepala kita sekali lagi sebagai tanda kita melakukan sujud, dan kemudian pula kita memberi isyarat dengan mengangkat tangan dan meletakkannya di atas dada sebagai tanda kita masuki rakaat yang seterusnya. Seperti biasa kita mendatangkan bacaan suratul Fatihah, kemudian mengangkat tangan sebagai tanda kita melakukan rukuk dengan menundukkan kepala kita sedikit, mendongakkan kepala kita dan mengangkat tangan seolah kita bangkit daripada rukuk sambil membaca sami Allahu liman hamidah rabbana walakal hamd, dan kemudian kita tundukkan kepala kita melebihi tunduk kita semasa rukuk tadi sambil membaca zikir sujud, itu subhana rabbiyal a'la, walaupun sekali. Setelah itu kita mendongakkan kepala kita kembali sebagai tanda kita bangkit daripada sujud untuk duduk di antara dua sujud, sambil kita mendatangkan doa-doanya walaupun dengan hanya membaca Rabbighfirli sahaja. Kemudian kita tunduk lagi sebagai tanda kita memasuki sujud yang kedua sambil kita mendatangkan zikirnya, dan kemudian kita memberi isyarat bangkit daripada sujud untuk kita duduk pada tahiyat akhir ataupun tahiyat awal sambil kita membacanya daripada awalnya sampailah kepada akhirnya, dan kemudiannya kita memberi salam kanan dan juga salam kiri. Bila mana kita mampu, bolehlah kita menolehkan kepala kita. Bila mana tidak mampu, maka cukuplah kita memberi salam sahaja. Jadi begitulah akan tunjuk ajar tata cara solat berbaring seperti ini. Mudah-mudahan segala tunjuk ajar yang kami datangkan bermula daripada bersuci dengan segala kelonggaran dan keringanan yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, dan juga segala kelonggaran dan keringanan yang telah diberikan kepada kita bila mana kita tidak dapat melakukan solat secara sempurna, bolehlah kita lakukan solat sama ada dengan cara duduk di atas lantai, duduk di atas kursi, ataupun bagi mereka yang sedang berada di atas kenderaan yang tidak mempunyai kesempatan untuk turun, ataupun bagi mereka yang tidak mampu melakukan cara-cara sebelum itu, maka bolehlah melakukan solat dengan cara berbaring seperti yang telah ditunjukkan di dalam VCD ini. Maka sekianlah yang dapat kami paparkan kepada para pelajar sekalian. Seandainya ada pertanyaan-pertanyaan yang ingin dikemukakan, bolehlah anda menghubungi kami di talian 6396 6734. InsyaAllah kami sentiasa bersedia untuk membantu anda, menuntun anda melakukan ibadah dalam apa jua keadaan sekalipun. Mudah-mudahan segala usaha ini mendapatkan manfaat bagi anda sekalian, dan mudah-mudahan dengan itu
kita semua sentiasa dapat mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kaum muslimin dan juga muslimat sekalian, demikianlah apa yang dapat kami usahakan kepada anda sekalian. Mudah-mudahan seperti mana yang menjadi harapan kami, agar segala persembahan di dalam VCD yang kedua ini memberikan manfaat kepada anda sekalian. Ingatlah, lakukanlah solat walaupun dalam keadaan apa sekalipun. Janganlah kita jadikan alasan-alasan seperti sibuk, sakit, bekerja dan sebagainya sebagai alasan untuk kita meninggalkan solat. Mudah-mudahan insya-Allah semoga Allah merahmati kita. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.